Then, bambira na ndigwa ugeta gwaka nyumba. Kenda umiakira parking, no thia bedroom. Kwou titu tugakunenkera, igwe ugaka into biriku? Uria ukwenda. Na for sure, ndaukire mieri 18 kwarania na atongeria bonthe ba Kenya ba biama, na biama 13 bietikanire kuthia kiama kia Jubilee, kujiria kiroto kiu kiario gia gukiria Mukenya wonthe waria, you know, waria ari. Kwou kiroto kia Jubilee gitari na makosa. Makosa yejire nyuma ya kithuranwa. Tukuthira kithurano twacindana. Baria twabangaga nabo kiama, bonthe ibariganirie. Na kiama kiajukue na antu bangi baria batari na kiroto kiria twari nakio. Na au nio Jubilee tukwona yaragene. Na kinya batwi baria baundaga kiama, gwatuika turi outsiders. Tutina kanya ga kuthithia uria tugitite kuthithia. Kwou nandi Jubilee igetere mukondo. Kiama kia Jubilee kayagire kiroto kiria twai nakio. So, gavana, ngikuria tu ni antu baiku baba bayukirie kiama? Okay. Baba batumire nyumba eku kana kiroto giaku kiaremwa gukinyanira? Nandi tika kiroto kiari giakwa personal. Kiari giatongeria. Twari ku na Ruto, twari ku na Uhuru, uni, ba Wekesa, na antu bangi ja baria. So, kithurano gikuthira, kuri antu bangi bandevelopire agenda ingi. Na tini nkaki. Kinya ugwe inya Ruto ati ome. Kana? So, we na Ruto bwi ome? Na bau bangi. Bau bangi bonthe. Bakarembe ndire, kau kethira nakwire. Kinya atari gutonya. So, I can say, kiama kia Jubilee kagiatekerwe. Nukwilila as per now? Ara ukinyite ku park bus, utumira energy eku mieri 18, nukwilila? Oh, no, no. Utiumba kwirira. Nontu this was a social experiment. In life, utiumba kumenya definitely iria ugakara ruju. Mantu no jabue kana yakathuka. Ukethirwa kiama kiu ni gietire uria twabangite, kethirwa kiri kiama gikinene mono, kiri very powerful, na giukiritie Kenya sana. Indi nontu mantu tikajakaraga uria ukwenda, na gutabua, tutiumba kuuma makosa twathithirie. Lakini we can't give up. No mwanka twite mbere, kwona tumba gukuria kuuma au tugeta nkuruki. Okay. Yeah, kiroto kiari valid. Yes. So, mwanka thaa ii, kwina rwaria rwa kubwithia kiama kingi kia Meru. Yes. Kana kiama kia Mount Kenya, kithi Mount Kenya, gakithi Mount Kenya East, ukethirwa witwira kenda turia riitwa riria. What's the plan? Kana nio after this, nio tukona ringi kiatekwa ni antu bangi, you know? Okay. Yeah. Akiri, debate iria irio nandi ni experience iria twagire na mega parties. Kethira experience iu twinio nandi. Kethira u twageragia kumba kubua, kana it is something tumba kuuga, you know, ugwa experience ni mistake. Yeah. Ira mwatitie ma in the past. Weta wona kwina irinya njirene, numba kwira mwana uku ugitire u kwina i? Kwina irinya. Kwina irinya. Kuu nandi uni nkurukirite mantu jariku? Yeah. Jau jonthe. Na itugeretie sana. Yes. Tiri ra mbere kuthithia kiama kia national. Nibwiji nitwagite kiama gietagwa NARC. Yeah. 2002. And two. Kiria yakurukitie Kibaki. Na gikinerwa Kenya yonthe. Indi twikinya kithurano kiu kingi, kiama kiu kia NARC kiari kuthira. Giatigirwe na Charity Ngilu. Yeah. Kuuma au, twethia kiama kingi kia PNU. PNU. Niu ndari secretary general wa PNU. Yes. Na twina Saitoti ari chairman. Na again, tuthurania antu bonthe, twakurukia kio Kibaki kairi. Mwaka jwa 2007. Kuma u kiama kiathira. Kwou gwikara jaka kwina trajectory. Ati biama biri inene inene, biama biria biuchara president, gitiuma maternity. Gita giakua. So, na Jubilee no unandi. Kinya Jubilee tukuminira mono. Iguciara president. Alafu, yakua. So, nandi we are thinking. Model uu ri, tuwi u continue nayo, kana nontu nijite na thina iu, ni tuwi kumirekebisha, kana tukona what else can work. And right now, my mood ni kuthugania, maybe we were too ambitious. Ni kuthugania antu ba Kenya, ibakurite nandi, uria bomba kuuma mirigene yao. Antu ba Kenya ni ba enlightened, na nandi they are, bakwerwa demokrasia kabisa. Uria tumba kwithirwa twina kiama gikinene kia muntu wonthe. Indi kinya kithomo kiu kithometwe gikinene kia civic education, miaka 30, tutiromba gucenjia mathuganio ja antu betu mono. So, ni ukwona ni turiaria about elite pacting. Itugwatanireni, bau ejeni, bumite Mount Kenya. Bangi baume Lake Region. Bangi baume Coast Region. Tutirimaneni. Tubangeni Kenya ii. Turi amwe. Twone kethira ikabua nontu uu turageragia mbere, guti ugitata. Guti kubua. Kinya yo no experiment ingi tukwenda kuthithia. So, Bwana Governor, ntikumenya kethirwa ni, is it ni mubango jwaku kwithirwa every election wina kiama kingi, nontu wambiririe na Ford and then kiathukana ya Ford Kenya, I think, na Ford Asili, and then Gwikira utumbi twa ngichwaga. All along, withiritwe wina biama mwanya. It is true. Ukarega biama biu bionthe. Twa kwi gintu twa twichwaga. Na tutikionaga. Mbere manu yu nkithurwa Meru, ndathurwa kiama kia Jaramogi, kia Ford Kenya. 1993. Na you know, twena ri national party. Tutendaa kiama bia miriga nontu biama bia DP riu, na mbi twona biama bia ntura. And tugwita no, kinya kio kiathukire. Na nandi nukwona inya mbukune mbugite kiama kiu kia, na ni kiama kia Baluhya. Uria kiari kiama gia Kenya gia shrink. Kuma au tweta kuthithia kiama kia antu babethi. Kiama gia Safina. Na twachunya Muchunku, ari secretary general. Nawe Moi arega kwandika kiama kiu mwanka ntuku ya muthia. Kuma au ndeja kiama kia DP. Ontu ndirakwija mbunge. Na ndanenegua mono kiamene kia DP. Ndari part of the strategy committee. Ni ndari shadow attorney general. Na twagarura kiama kia DP. Na kiagia mucemo sana. Nandi twakithoma twona kiama kia DP, nontu kiama kia Mount Kenya. Gitiumba gukurukia Kibaki atuika president. Ikio giatumire tumitharia. Nandi tuga tugite kiama kia NARC. Kenda tureta antu bangi, twongera namba cietu, kenda Kibaki atuika president. So, niu twaire kiama kia NARC. Nandi tuga, twa consolidate NARC. Nituike kiama gikinene. Nandi, unfortunately, tukinya ku twateta, ta Musikari Kombo na Wanjiru, twageria kuthithia kithurano kia NARC kiarema. Kwou ni twatigania nakio, giakua. Twathithia kiama kia NARC Kenya. Na Kenya niu twagitinya kithurano guku. Lakini nakio kia Mount Kenya. Kiarano ya DP tu. Twona gitikurukia Kibaki kairi. No tumire ku twathia PNU. PNU. Kenda PNU gwatana biama bingi. Kenda yumba kurukia Kibaki. So, nukwona gutura kwina tension na struggle between national parties na regional. na regional parties. So yani mantu ya kwithaira kana kaithaira ya bangi, is it by default kana i design? No, you know, politics is dynamic. Yes. You respond to situations. Yes. Kwou nandi uria kwitha ukari, witha ukionaga the situation the way it is on the ground. Iragwa the terrain. Nandi, na nukwenda, there's some objective, kuri kio kwenda gwa achieve from that terrain. Yeah. Kwou nandi kiama gia siasa kibu kwithirwa ki a vehicle to take you there. Yeah. Yona nandi tuge kuma kwenu Mutuati. Nukwenda kuya Mutindwa. Boda boda yomba gukureta rari, ni kuya Mutindwa, ikwina problem. Yeah. Kwou ugacwa matatu ya gukinya Mutindwa. Wakinya Mutindwa, nukwenda gwita Nairobi. So ugacwa shuttle. Wakinya Nairobi, maybe nukwenda gwita America. Shuttle iti gukinya America. Yeah. Kwou ukathuta ndege. So, nikio wonaa bia twita tuicenjio kuringana na destination iria tukwenda gukinya. So, this means gutina really makosa kuma kiamene wita kiamene kingi? No, no. Yeah. Kiria kina gitumi is the consistency of the dream. Yeah. Ni bio ukwenda ku. No ukwenda gukinya. Yes. Then nandi, iu ingi wa package. Let me ask you, Bwana Governor. Yeah. Nukuthwani ciama bia Kenya ibithira biina ideologies, untu uria bwa America, maybe, for example, Republicans baromaira untu buna, right, kana kethe ni Democrats bena untu buna, na ideologies ii iticenjacia. No, no. Yeah. I think issue ya ideology niariritue sana. Mbere, riria kwethagwa kwina communism na so-called liberal democracies, yes, ideologies ciari very sharp mwanka 1990. Lakini nandi ukathikiria biama bionthe, what is the ideology? Ntu gwa tweja gukiria maisha ya muntu uria mdogo. Tweja kureta freedom na democracy. So, kiri biama bia Kenya, there is no difference. What do they talk about? Ukathoma manifesto, muntu akauga, "We are democratic party." Yeah. Akauga, "We have come to, for economic markets, open markets, et cetera, et cetera." Okay. So, tutina challenges cia ideology. Ideology is almost the same. And the other differences have to be looked for. And those differences are ethnic. Tukauga nandi, icoke mantu tukathithia, yeah, indi tukathithia turi antu bana. Mantu jonthe tukathithia, tukathithia turi antu bana. Yeah. Okay. Inkwenda tuthirie mantu aya ciama kenda twita kiri something else, bana gavana, yeah, lakini, Actually, that issue ideology, yeah, inyo mithoma ngathitini muno. But it is a, it's a fallacy? Yeah, it's a fiction. Eh? Really? Yeah, because, yeah, I know everybody say, twina ideology iria tukurwira, turwire principles, yeah, nambi nambi. We have no quarrels with that. Yeah. Lakini the structure we have as a country, kiu ni gintu buthomete kuma i maukune. It's a textbook democracy. Wow. Iria ikuuga ati kiama should be based on ideology. Biama biri kuuga nji based on religion. These fundamentalists you see in the Middle East, yeah, they are fighting for religion, isn't it? Kwou nandi, nara gutina conflict cia ideology, are we going to manufacture ideology? Yeah. Ja nandi tuge twina kiama, tuge Amiru twina PNU. What is the ideology ya PNU? Twina NOPEU. What is the ideology ya NOPEU? Twina Jubilee. Yeah. Twina ODM. Ambira difference cia ideology cia biama biu. So it is something we should not overplay. Ituga ideology twinio accepted by everybody. All the parties. Itukwenda democracy ndani ya Kenya. Yeah. Guti kiama gikuga gitikwenda democracy. The main point ni ukinya aria ukwenda. Two, number two, itukwenda gukiria maisha yetu, ya antu betu. In fact, we used to engage Kibaki so much on ideology. Kiama gietu kia DP, ideology ni iriku? Kiama kia NARC, ideology ni iriku? And Kibaki's answer was always the same. Yeah. Atwira bakuburia ri, iteni bubere ideology yetu ni gukiria mkulima yule mdogo. Ideology yetu ni gutura barabara nturene. Kenda iria riumba gukinya in the market. Yeah. So, hiyo, all those others are labels. Ni marietwa. Yeah. Now, twina timelines cia kiama kia Meru? And first of all, utukwaria mantu a kiama kia Meru. Yeah. Katiba ititikiria kiama kia Meru. It's not possible. Yeah. Katiba ya 2010 yugite ati a tribal party, kiama kia region, itiumba kwandikithua. Yeah. Kana religious party, itiumba kwandikithua. Kwou nandi, what we can talk about is a national party, but which is led by leaders from Meru. Yeah, ODM is a national party, but which is led by leaders from same region. Itongeretue ni antu bara ba ba region imwe. Lake region. Yeah. Ni tuje Wiper. Kinya tika kiri kiama gia Kamba. Is a national party, yatongeretue ni antu bai. Kwou kiria tugucwa Meru, ni batu tuna kiama gitongeretue ni antu ba Mount Kenya, yeah, East region. Nontu nya batu twi equal with other people. But gikethwa kina antu ba guntu kungi kwinthe. Yeah. Kwou utiumba kwithirwa na kiama kia Meru, it will be an illegal party. Okay. Gititikirwe. So, kiria tukwenda ni kanya ga gutongeria kiama. Yeah. So, kiama kiria bukabwithia kana ibiiku bukayukia? And i matter in detail. Yeah. Kiria bukwenda i kiama. Kethira i kieru, kethira i gikuru, bunkake bugitongeretie, that's good enough. Kwina timelines? Timeline irio, nontu bwa kithurano. Yeah. I believe kethira kiama ikethirwa kirio, by the end of this year, ikethirwa kirio up and running. Yeah. Nkwira ukiruria ukuri aku, Bwana Governor, kuri antu bamwe wakirithanire nabo kidogo, baria bawetie ukuine riri aku. Yeah. Bamwe baria bakwendete kia ugavana county-ini ya Meru, kana batumirite bakwendete kia ugavana. For example, CS Peter Munya, Women Rep Kawira Mwangaza. Icho, kiri nteto cia weru, Munya augire kai kauku aku, wandikite kauku ka mucene, sort of. Yeah. Okay. What would you tell him? Kethira uku mpandikite ka mucene ri, no atandike kawe, ka mucene jwawe. Because Kenya ni free, democratic, na tuna freedom of expression. Yeah. Kwou, ana wimbi yongwa, atendire mbukune iu. Because kiri mbuku yakwa ibiuria ndacokagia. Ibiria nkuurua. Yes. Na nkumenya, one, gintu kimwe twathirie ku, ni gucompare leadership style. Yes. Ya Gavana Munya riria ari gavana, na Kiraitu Murungi riria ari gavana. Na style cietu i different. Yes. Nontu style ya Munya ni iria itagwa big man politics. Wimaanisha atia? Big man. Top down, ni Monroe. Muntu umwe, Raing'o, powerful, whose word is final, is law. And which does not involve other. Itireta antu bangi, utongeriene, butaranagiria, iwanga mantu buri amwe. Nio mpandikite mbukune ekwa ati that top down model nio tumite kiri u, tweja kiri broad based consensus model, involving more people in leadership and discussion. Na itogire kiri bantu igita riri, itumbite kureta atongeria ba Meru, and, you know, athomi betu, ariti ngugi ba biashara, bari amwe, tumba kuthia kiroto kia Meru turi amwe. So, nandi ntikwona kethira akuuga naretete Ameru amwe ri, na baria bari amwe, anatwonia Vision 2040 yao iria bathithirie igita riria, nontu that's what I've been working, kureta mathugania ja antu turi amwe. So, Bwana Governor, CS Peter Munya ariuga thirikari eku itiritite ngugi bwa kwana. Ariuga ngugi eku itikwoneka. Yes. Okay. Ni sawasawa nandi untu bwa gwitikania nwe. Nontu gatura ku. Akethwa ai Meru iji, na akiriunga bwega, no mwanka one ngugi ni kwitika. Nontu gintu kimwe ndathithirie na kina gitumi, ni kureta iria itagwa Ward Development Fund. Yes. Iria ituma tutumaga mbeca kiri ward cionthe 45 cia Meru. Nikenda ngugi ciburika kuritika nturene cionthe. Na Martin ukariunga kinya ward yenu, ino ward, guti no wita waga ngugi kuritwa. Irasi bigwakwa. Na aria guti na ruuji tukwenja boreholes, barabara ni kuthithua, dispensary ni gwakwa, ntiumba gutara into bionthe biria tukuthithia. Yeah. Kwou tiga ukethwa uminchitie, kenda utiona ngugi iria ikuritika. Ntikwona uria umba kuuga uti ngugi ikuritika. Na imbira antu betu, utongeria ti beauty contest. Ti Kiraitu na Munya. Ndauga itu tarona ngugi cietu. We wengwa uraithe. Kiraitu miaka 5. Munya miaka 5. Woja kwona Munya naitite ngugi inyingi nkuruki ekwa, ituringire Munya kura. Wona Kiraitu Murungi naitite ngugi inyingi nkuruki ya Munya, uringire Kiraitu kura nontu ni ngugi tugita atia tukurita. Ndenda kuuria kiuria simple. Miaka 5 ya Munya, natwonie project imwe inene iria ambiririe na athiria 5 years. Na miaka ekwa itathira, na indaithwe. Munya ambiririe gwaka nyomba ewe ya residence ya governor. Yaringwa mbicha. Indi atara kwona inya munda. Ii, na ara agaka nyomba iriku? Iu ndejire ndacwa munda, na ingwaka. Ngavana uria ukeja nyuma ya Kiraitu Murungi, akethira nyomba. Headquarter. Yeah. Munya ira atonya nyomba ya mea. Akara ku. Nandi bwite mutindo bwithire headquarter mbakite. Boreholes. Mwaka juju nkethwa ndiukinyia boreholes 200. Nenda guciona untu ndaigirwe akiuga itikuita ruuji. Naume ndegene, ete akoone. Boreholes iriku? Yeah. Ciawe itikinya 10. Iathitie miaka 5. Kwou nandi kwina difference ya kuuga uti muntu athithitie, na for sure kwona i. Kwou kiria tumba kwira antu betu, nontu ukaminchia utiona, kunura metho, na ukona ngugi ni iti. Yeah. Mpuru Aburi, uria ni sort of metho ya Munya Meru. Kinya we is of a similar opinion. Yes. Oro kwanza arauga, ugu kinya nubati uchungunwa on some sort. Right. Kinya we ariona uti ngugi uritite. Yes. Nandi Mpuru bumwiji. Mpuru achware muchoro kwa miaka imingi sana. Na kethira kwi muntu Mpuru ona ari utheri kabisa. Na murume miaka 5. Ni Munya. Igita riu, wa Mpuru atanigera campaign. Yes. Na akiuga Munya ni utheri. Guti gintu agitite. Ka Mpuru aragarukire ri, ona Munya nandi uraritite ngugi nene, na miaka iu 5 guti kiari akwona. There must be something wrong. Mpuru ai na thina ciawe. Ni wiji kwina sheria. Section 22 ya Elections Act. Yes, 2012. Yeah, 2012. Iri ukethirwa uti na degree, utiumba kurungama giti kia ujumbe. Mpuru ati na degree. Nindi bai case iri court ya kuuria kethira no barungame kana batigita atia. Kwou nandi, tutio maybe Mpuru aujwa. Kethira ati qualified kurungama giti gia Tigania East. Na akuthiuruka Meru ri, igiti kiri nguku kia ucone, kethira kia ngavana, kinya kenda degree. Si ndio? Anera Meru ni mbi. Agucwa tumenye kweri ni mbi agucwa antu agutinda gwikira antu ng'ana na kuthumbia antu bangi. Yeah. Turaigirwe inya i Tharaka Nithi. Akiuga guti Muthomi Njuki akuthithia no. Ng'ana atumi ni Amiru. No imetho ja Amiru. Ina atumirwe ni Amiru ba. Igwe Martin urio gutuma Mpuru gwita gucambia antu Tharaka Nithi. So, who has appointed Mpuru? No uthurire Mpuru gutetera Amiru? Ni mubunge wa Yala, I think he has the rights. Kinya mujumbe wa Yala, Mpuru twamwethirie mujumbe ainde aringire president. Na William Ruto to support. Yeah. Mpuru agucindwa na kura 3,000 Tigania East. Agire inya agucindwa ni kabeabea. Kwi kiricano. Mbuga ni igoro ndaugaga kuri uritu bubwingi mono ndene nthiguru. Indi uritu buria uthuku ni uritu bwa buthugani buria bwiji. The foolishness we think is knows is the worst form of foolishness. Kwou nona muntu uria utumenya no atia the empty tin is the one who makes the most noise. So, kiria mbumba uromba huyo ndugu yangu, naije kirimene na itaje rimwe. Acoke athuganie mantu ja kuthithia, kethira gutethia Miru, kaa kuthukia Miru. Nontu nya kuriunga Miru yonthe, ukiuga Miru ni kurira ri, na uti utwira imbi iririra. Kana tu, kethira ni kurira ri, ugwithithia atia kenda ubegera methuri? I mubango juriku wina ju jwa gukiria Miru, kenda batiga kurira? Ngeretie kuthikiria, uni ntaigua Mpuru aina mubango no juriku jwa kuuga uria Miru bigukira. Yeah. Ngugi iu ikuthiuruka na mathikone, nturene, akiuga, ngora ngitirie Kiraitu Murungi mutine iguru, beta kuria uki. Kethira kwi muntu ukiritwe itu mutine iguru, ni Kiraitu Murungi, ni Mpuru Aburi. Yeah. Kumwa itikia Yala, as you say. Yes. Okay. So now, still kiri siasa cia Meru, we na Mpuru Aburi na CS Munya, bethitwe bakiuga kiama kia Meru ni NOPEU na PNU. Right. Why don't we join them? Okay. Mbere ma, kiama gia PNU, niu ndathithitie. Niu ndari National Secretary General wa PNU. So technically yaku? Na twina Saitoti. Yeah. Munya ikiamethirite, tuthithitie. Na kiama kiu gia PNU, ikio twagurire giatuika PNU Alliance, nontu twenda kugwatana na KANU, na Wiper, ikenda kinene nkuruki. Yeah. Nandi, unfortunately, kiari kiama kimwe kia kiabui kwa wind up. Indi nontu uria Munyakari, barega kiama kigitatia, bari bautonyana na Banunda baria ba Kisii. So, kiama gia PNU tiga kiri kiama kia Meru. Kiama gia PNU kiari kiama kia national. And giatuikire kia Meru ri, ukaraitha nandi ni kirarungikite candidate. Kiambaa. Candidate uu aronire kura ing'ana? 10. Mbuga atakinyitie 10%. Irari 10. 10 votes. Kura 10. Nandi ina kiama ki kina inya kethira kirungi na biama bingi Kiambaa, kigwata kura 10 aki. Kwi kiama kirio kai kiama gite kuthira. Ukaraitha aja Meru. Nutigi PNU. Candidate bayo, senator uria urungi nakio, Mugambi Manyara, ai natwi nandi. Deputy governor uria urungi na Munya, namuthamire, ai natwi nandi, si ndio? Whip. Minority. Minority whip. Yes. Kinya utwagiwe natwi. Kiama kiu kia PNU ri, kia antu bakuthama kiuma ku. Ikio tukwirwa ndi kiama kia Meru, ikiraneneire. Ni measurement iriku tugutumira? So, uu ntikwona kiama kiu kina hope. Na kinya Munya wengwa na no thirikari. Yeah. Is a civil servant. Yeah. Atiumba gutongeria kiama kiriku? Kiu. Kiama kiu. So, uni ntiumba kwona nari ntonye kiamene kiu. It's a sinking ship. Ntiumba gwita gusinki nayo. Yeah. Kiu kingi kia nope butiji. Mpuru ria kuuga kiria itwaane uga atia? Nope u. Nambire mbite kwanwa kiama ya family Mpuru. So, inkwirire Amiru batiumba kwithirwa bena kiama kiao. PNU ti kiama kia Amiru. Kinya nope u itiumba gwitikirua ikethirwa ni Amiru aki bariku. It has to be a national party, indi itongeretue ni Amiru. Kiama kiria tuthuganire batwi ni kiama kiria giakara na biama bingi. Because nkwirire siasa cia Kenya nkwencitite ni siasa cia negotiation. Yeah. Ni siasa cia atongeria ba region different, bakara nthi, bakabanga mantu ya Kenya. Na kiria tukwona tuti nakio nandi, ni kanya kau. Tuti na voice. Riria atongeria bangi beti, nona utwe twithawa riu. Nona antu bautwa State House. Ukwona kwina Mutua. Nontu ena kiama kiao kia Kia maendeleo Chap Chap. Kia Chap Chap. Ukwona Kalonzo ari u, ena Wiper. Ukwona Ngiru ari u. Ukwona Wetangula. Ukwona Mudavadi. Ukwona Moi. Bakibanga mantu ya Kenya. Indi waraitha region yetu yonthe, tutio. Nandi we are trying, turenda kwithirwa twina muntu wetu atongerite kiama. Uria atongeria bangi babiu bakari nthi, no agakara nthi, agakara nthi nabo. Turi amwe. Yes. That is what we are looking for. Okay. So, coincidentally, bwana governor, wambitikirie twaririe Munya ringi. Coincidentally, we na Munya ibithiritwe bwi almost kiri mantu jamwe. For example, nethiritwe ari minister, we nwithiritwe uri minister. Nethiritwe ari governor, we nwithiritwe uri governor. What do you think na performete? How do you think he has performed? Nandi antu abaritagwa ni bangi. Kinya riria bugwita examination, kana kigeranio, ti we ngui makaira. Ugugita kigerio, ukamakirwa ni antu bangi. Yes. Uni nditite ngugi ja ngavana, na Munya naitite ngavana. Tubikumakirwa ni antu bangi. Naitite ngugi ari minister. Na indite ndi minister. Yes. Na itumakagirwa. Kuri baria betwa ba performance contracting ba national government, they are professionals. Uria ndari minister wa energy. Inye ndamakiri, na ndai number two ndene Kenya. Munya ai minister o ngirigaca, niwe bamakirwa. Yawe niyo irari muthia. It was the last. Ti Kiraitu Murungi ukumaka. Yes. Ti mashabiki yetu umaka. Ni an objective test. Kwou nandi, uria mpumba kuuga, antu a muntu aringaga kibara, akiuga, "Ini ndathithia, ini nda perform nambi nambi." Yeah. Antu ibathome performance iu. Nandi ni number two ri, nongi ari o muthia, who has done better? Okay. Ngugi cia ngavana, yeah, ndaugire nitarwe. Kinya ward by ward. Twonere cia Kiraitu nyingi, kai cia Munya nyingi. I believe ciatarwa, bukwona cia Kiraitu Murungi nicio nyingi. So, in terms of performance, indaugite, whatever Munya can do, Kiraitu Murungi can do better. Ndaugite, Kiraitu Murungi can better Munya's best. Yeah, na I stand by that statement. Yeah. Okay. Na thina yenu yaumire, Bwana Gavana, ntu 2013, no mukampinire bunene sana. Bwi kiamene kia Mbasi. Right. Na bwinthe buraukuma ura senator, ara governor. Ina thina yaumire. Mbuga thina iu ni tuciandikite inya maukune. Yeah. Gutage na personal problem. Gatigati na Munya, tuti personal hatred. Nontu ntiumba kuuga, you know, ampa yaya kana thithia, there's nothing like that. But kwi kiroto twai nakio. Itwai na dream. Inya riria twa campaign twi ba Mbasi 2013, itwendaga gukiria Meru turi amwe. Na uni ndari comfortable. Munya gwita mbere ari ngavana o Meru, na ni mu support ndi senator wa Meru. Lakini na itwamusupportire buru, nuririkana inya nari na case, na twetane o mwanka Supreme Court, mwanka acindana. Lakini kuria gwakinyire acinjia. Antu aa twita ngugi tiri team, tigwita bwega. Yeah. Na kinya ajumbe bonthe twaranirie nabo, nontu igita riu Munya atikwaria na ajumbe, atikwaria na atongeria bangi. Gwatuika Meru tukamithomaa ngathetine, eka turi ageni. So, actually, other people talk to me, bambira imbije Meru. Tugerie kugwathania Meru kairi, tumicokie mutarone, nikenda tumba gwita mbere. That is why I came back. Yeah. Na our only problem with Munya ni performance. Kethira naitire ngugi bwega, Kiraitu Murungi could continue supporting him. Lakini nandi, kinya ndi Mumiru, na interest Miru iji. Na ana bakwa, bajuju bakeja oku. Kwou itukwenda gwaka Miru, Miru gwikumiria, Miru prosperous into the future. Na tutitikiria muntu umwe kuja kuraa kiroto kia Miru. Okay. That is why. That's the only difference. Yeah. Moving on, Bwana Governor, ntuku iria iku launch ibuku riaku, somehow no karere aka ukwendekethia Speaker Muturi. Yes. Nontu Muturi naugite na kwenda giti kia president. Do you still think no ombane? Okay, mbere ma, yeah, Muturi twijene no igita rinene mono. Nontu twainwe inya mbunge 1997. Muturi tikaumite guntu gukunene. Yeah. Antu ba mbere, antu bakai sana. You know, from a dominant, but mbuga riu twaronca mbuku no igirwe nkiuga, nthiguru iri nyamu inyingi mono cia kurita ngugi different. Naigwirwe nkiuga, ukenda kugia rwiro mono, cwa mbarathi. Iu igagwitithia haraka sana. Indi ukenda ukamata nkunia ikwaci, uticwaga mbarathi. Ucwaga ntigiri. Yo nontu niyo ukomba ukamata i mirigo. Kwou kagita konthe, riria tugutumana, ituraithage nyamu itugutuma, kethira ikomba kurita ngugi iria tukwenda i, yomba kurita. As it is now, challenge iria twi nayo inene mono, especially Mount Kenya region, twi nthema itukuuria Uhuru waana ri, wakara atia Mount Kenya region? Nontu itwathinite mono, igita ria thirikari iria ikuo ya Moi. Na batwi batwari kuo igita riu, twina ugwa. Itumba kugia na Moi kairi, nthiguru yetu yacoka nyuma, uria icokete igita riria. Na tumba kuthithia, nikenda tuticoka no kairi. Twina kura inyingi sana, indi kura iu no twigaanie, kura iu no twitumire buthuku, na antu betu bature thinene miaka inyingi sana. Kwou challenge iria twinayo mbere, ni uria tumba kugwatanira turi atongeria, tukabanga uria tuticoka nyuma kairi, irrespective of who becomes the president. The president. Nandi uu umba utugwathania ri, nu wa Mount Kenya region? Na tukuraitha, twona speaker wa National Assembly, niwe ukaraga na antu ba bonthe. Aina ajumbe ba Mount Kenya region yonthe. Aina ajumbe bamwe ba Tangatanga, aina ajumbe ba Kiwero Giki, na inya antu bangi bati ba biama ino bari oku. To muntu uyu nontu niwe uri akui na ngoro, atumusupport. At least ombe gutureta i amwe, nandi nikenda tumba kwithirwa twina forum ya kwaraniria. Na utongeria buu gintu very important. Aana ba Israeli batindi uma Misri, ukethwa Musa atari abatongeria. Kwou inya kuuga bukagwatanira indi butina muntu umwe uria bugwatanira i kirundune kiawe, butiumba gukinyira bwitite. Nandi waraitha antu betu baingi mono ibakwenda unene. Bamwe ba Mount Kenya West. Na ndeji guturenda i muturi aki. Kwou nio turugi tumusupport for that. And that's why I'm supporting him. Gutureta amwe. Two, muntu wonthe no arungame gutuika president. Kinya we Martin ukenda no urungame. Na gutwi tukugiria arungama. Tuka bonthe ibarungame. Tukabacagura twone nu uriku mwega kiri bo. In fact, the Chinese who say, "Let 100 flowers blossom. Then you pick the best." Kinya batwi ibarungame. Kinya muturi. Nontu nakwenda narungame. Bau ba Muturi barungame, ba Kalonzo, ba Mudavadi, bau bangi, tukabacagura. Twone uria mwega kiri bangi, you know, awe giti kiriku? Kiu. But right now, tutiumba kuuga uu ti fit. Umireni bwinthe, bukinye kienine. Tukabucagura igita rakinya. Okay. Yeah. So, Bwana Ngavana, nontu bwa thaa, tukithiria. Uri kwandika ibuku riaku, Beyond Politics, women rep wa county ya Meru, Kawira Mwangaza, naritire statement. Na auga ati uwe ni muntu wa kwonela ekuru, ko utikwenda mwekuru aitaitia. Yes. Okay. Ndathoma mbuku bubwega. Nontu kethira kwi muntu urwirite ekuru ndene ya Meru ii, ni Kiraitu Murungi. Nontu yetu program iria yetu ya Meru Twaweza, irauga we are raising the political visibility of women. We are empowering women financially. Kwou twina program igukiria ekuru. Indi kinya ni nkwenda gutuika ngavana o Meru. Gwatuika ngui yakwa kenda mwekuru igua ukirwe ni nkare nthi, kenda munenkere giti giki, that's not possible. Unene ka bukarwirwa, Kawira ncinda kura ri, agatuika ngavana o Meru. But tutiumba kuuga tutiaria, nontu mwekuru na kwaria. Nandi uri mutongeria, she's a candidate. Kwou akinya kienini, no mwanka airwe ja bangi. Yeah. What I've been saying, and I think this is what they are quarreling about. Yeah. Ndaugire Kawira is just a village drama queen. Mbuga i sarakasi cia ntura. Kawira atikwerewa inya i siasa. Aithugania siasa ni philanthropy. Ati siasa ikueyana miringiti, matresi, na mantu jangi ja jau. Siasa i mibango. Na gwikwira antu ba Meru. Ndatonya unenene buu bwa ngavana, nkagarura Meru atia? Ti kuuga mbitite o mpewa kigina kiria mbia kubagaira mbeca. Yeah. That cannot help Meru. So, no mwanka tu distinguish between charity na politics. Number two, ni muthomete kidogo. Biashara. I'm telling you that. Na kwirwo njo yaritie, agwa kwi mbisho babaingi, nya batite kenero. Yeah. Nontu bakinyire kenero nthiguru iji. So, ndenda antu betu bukamaka ni uniform iria antu bagwikira. Raitheni character ya muntu. Bwone kethira ii ni mbiti ikirite muguto ng'ondu, na igatumira riitwa ria Murungu. You know, na ina irundu bingi bia gucwa bio kura, kana inya gucwa mbeca. And ntikwenda kumugitira gamba. Amiru bongwa ni bamuthome, nontu aina history yawe. Bone kweri, kethira iri agutumira ndini na ujanja. Okay. So, na mono mono gwitu inya tukiria mantu a TV yawe. Yeah. Batwi tukwija Weru TV, tukaria ku. Akawira na ati ya Weru TV, ariria Amiru, yu utukwaririe ku. Nontu TV ewe imurikaga Kawira aki. But kinya uwe utitaa yeke. No. Uni ona ntitikirwe gwita ku. But nandi we are challenging her. Even ethics cia journalism. Yeah. You know, tutina thina buru na media freedom. Indi ni gutumirwa, ni tukwirwa fair coverage. Itigwikirwa ntuku cionthe, ni kuuga ng'ani ni muthuku, king'ang'i kirakuire, angambi. Ni gwikwira antu ba Meru ukweri. Tika turi angels. Kethira ni mantu jaka ndi umuthuku, imbire ndi umuthuku. Indagita gantu kamwe gakega, nkerwa ngitite gatwi. Ntiumba kuthuka ntuku cionthe, igita rionthe. Well, yes. Akauga that's ni freedom of speech, so ndi na right ya kwaria bu nkwenda, or what? Yes. Okay, but kwina ethics. Yes. Ira ciuga you be fair, isn't it? Especially if you are, kethira no kuown, kethira wi mwene station ya nteto, yeah, ni bwi ukaba cionthe cia opinion. Well, thank you very much, Bwana Governor. Okay. Antu bakona kanya kwaria na batwi. Na hopefully, okay, tukethwa tukiona kanya nkuruki, tukwithwa tukiaraniria na uwe as time goes twita kithuranone. Nandi mpa kanya gaka, mbere mancokerie antu ba thirikari yakwa nkatho. Mono mono Deputy Governor, Titus Ntuchu, na ministers bakwa, baria bararungamirite thirikari, na baita ngugi nene mono igita rindi rutha. Nkwona baitite ngugi sawasawa, na riu ni twendaga, nontu kiria tukwenda ni system, i thirikari ikwita ngugi, ti muntu umwe. Na nio nkuuga nkiuga, uni kinya nkethwa ntio, bunka aki twina mibango ya kuita ngugi, ngugi ikagita atia? Ikaritwa. Kwou to mwanka mbithirwe ndio personally. Kenda mpumba kurita i, kenda tumba kurita ngugi. Na bau bakuri na Kiraitu Murungi ari, niberwe ngugi ni kuritwa. Na ntuku iji, kwenya kwina virtual meetings. To mwanka withirwe uri personally. Kwou ibatiga kuri na Kiraitu Murungi ari, iborie ngugi ni kuritwa kana iti ugitate? Ni kuritwa. And ncokeria Miru nkatho mono, baria bakundombera, bakwona ndi sawasawa inkwora, na tugacoka ngugine. Na itwoe kanya nontu twi mwaka jwetu jwa muthia. Yeah. Tutigane na ituma biria bingi sana. Itwoe kanya tuite ngugi. Na aria itiraritwa, ni twirwe itiraitwa ngugi fulani. Nontu era antu generally guti ngugi iraitwa, ugeta kuita ku? Itwirwe barabara ng'ania itibui. Ni twirwe ruuji ruti nturana. Then mwaka juju jutigere, ngerie kwona how much I can do. Na mbire antu betu, nontu nkubuthikiria mono. Ti kuuga thina cionthe ikathira. Thina cionthe itithira. Kiraitu Murungi tikari o ngavana o mbere kuringirwa kura. Yeah. Winya Munya atari ku miaka 5. Na antu baringire kura. Ukethwa kura ithiragia thina, itindi ciathirire igita riria. Kwou inya nandi, tukarita ngugi iria tukumba. Turinge kura kairi. Miaka iu ingi ikeja, tuite ngugi iria igatigara. Na I'm sure, gutiro thina ikathira buru. America itwire ina uhuru nkuruki ya miaka 200. But inya no nona kwina i, you know, kwina thina. Yeah. Kwou kiria mpumba uromba antu betu ni muntu aciumia aria ari. Batwi twi thirikari, tugatethia buru uria tukumba, lakini tutiumba kuita thina njiku. Kinya gwe ciumia gwaku, aana baku bathome, urime bwega, withwe bwina irio njeku. Nandi niu tukumba gukiria Miru, nandi twaranagirie na twendane. Nontu kinya twatinda kurumana, irumi biria bitiumba guturita i thinene cietu. Okay. Mubango jwa mwaka jwa muthia, nontu thaa ii utigere mwaka jumwe actually. Yes. Mubango jwaku juriku? Mubango jwa naju mwaka juju, yeah, mbuga nontu bwa experience iria ndi nayo igita riri, ithina cia mirimu. Itwongerete mbeca rutere rwa ndawa, na mono mono rutere rwa public health education, uria tumba kurigiria mirimu. Na tukethirwa twina kithomo kiu akui Miru yonthe, uria antu betu bakarigairia mirimu ya cancer, ya covid, ya mirimu ya cukari, na mirimu ikuthangikia antu betu. Kwou gintu kiu nikio nkwenda gwikira maanani igita riri, nontu kwithirwa urio ikio gintu kina gitumi sana utiajitue. Wina afya, ukomba kuita ngugi iu ingi cia, you know, iu ungikwenda. So we are putting more money there. Number two, itugitite research, twaigua antu betu ni bakwenda barabara iruguru inyingi. Kwou barabara iria twathithitie imwe ikuthuka, tukaithithia mwaka juju, na itwongerete mbeca cia kuthithia barabara. Alafu, kwi no tutakinya na ruuji. Kwi mboo iria cienji nyingi, anga 26, iria ciagitira Munya indi tukwita ngugi. Ndaugire cionthe tukathithia mwaka juju, ciambirie kwita ngugi. Na ingi tukongera, mono mono area ya Igembe North, ng'ombe iria ikweya na kwina miraa, itukwenda gwikira nduuji area iu, kenda ng'ombe iria twigwatire ndere ya mbere. Yeah. So we try to prevent them from, ituthirie conflict. Yes. You know, iu iri nau. Alafu area ya Igembe, kurai nyuma nontu bwa kwaga title. Yes. impongerete mbeca mwaka juju. Uria tu mbere kura iringwa, tumba kwona kethira tumba kwona muntu wonthe akwona title. Na witigere ya Mwathi, na Igembe Central, na Igembe South. Kwou inkwongera mbeca ino igita riu. And of course, thina ingi iriku tukumenya, cia miraa i very complicated, na no tugeria. Na ndaugire, iti thina i muntu umwe. Ni tutiga gwikira siasa miraene. You know, kethira Kiraitu Murungi na kuriu umba ukinya agatetheria, na atethie. Kethira Munya kuriu umba utetheria, kinya thina ikathira gitata, macindano jariku jatiutethia antu. Muntu no nathithiaga aria kumba, tumbe gukiria. Kinya thoko iu tumbe kwona. Okay. Barua uria utangatanga? Ii. Barua uwe uria utangatanga, Gavana Kiraitu Murungi no utangatanga. Is it so? Kiraitu Murungi, uu ni ngavana o Meru. Ya tuatangatanga ni wangu. Hata huyu wa Kiwereweke ni wangu. Na bangi bao na biama, kinya bo no bakwa. Na ibo nkuritira ngugi. As of now, mbuga no ni mbukwekwa. I have said, ankuthoma. I'm doing my maths. Na nkuthikiria heartbeat. Igita ria kinya, irio nkauga kiama kiriku nkarungama nakio. Si ndio? As of now, uni ndi neutral nti nau. Na indari Kinoru Stadium. Ndera antu betu uni tutangatanga, na antu Kiwereweke. Undu wa Meru. Okay. Yes. Thank you very much, Bwana Governor. Asante sana na quick recovery, ukithiria sick leave yaku. Uyo uritire Ameru ngui. Thank you so much. Asante. Yeah. Thank you. Okay. Asante sana, mutegeri wa Weru TV, nontu bwa kwithirwa gwatanite na batu kwaracia na Ngavana Kiraitu Murungi wa kaunti ya Meru. Uni mbitwa Martin Wechungi Ondole. Ii ni Weru TV, rumuri rwa Ameru. Weru. Iji ni Weru TV.